Esu, tą vietą, esu. Ir dabar ką jam reikia ir savo gauni, tai kai būkam tarantėsą, jėsą. Kas mane nėra? Jėsą. Balnekam vartanę, aku eini maudžiarį apą. Toga tulyje, būra ką karčia, tapi kūtka lopinį lakų araja. Jėsą. Tapi jangan kira, aku tak berbuat apa-apa. Aku berkarya dengan yang ku bisa, dan yang penting aku bahagia. Semua tanda dah. Yang penting aku gak nipu, gak bikin susah kalian. Yang penting gak terlibat 378. Ku jalani apa adanya. Yang penting tak terlihat.